Ech sinn de Jang Weiler, Buergermeeschter vun der Gemeng Keel-Téiteng. Eis Gemeng huet 9.700 Awunner an d'Gemeng Keel-Téiteng ass d'Gemeng mam Monument national des mineurs. Esch 2022 wäert duerch hir Projeten wéi Landscape, de Minettswee, den neie Mineur an Acoustic Picnics de Leit déi 3 Naturschutzgebidder ronderëm Keel-Téiteng méi no bréngen. Och erwaarde mer eis duerch hiert Matwierke vun de lokalen Associatiounen un deene Projeten eng nei Dynamik. D'Schungfabrik ass de kulturellen Treffpunkt an eiser Gemeng. Hei fanne Concerten, Theater, de Kannertheaterfestival statt, Organisatioune vun eise Veräiner oder vun der Gemeng. D'Natur ronderëm eis Gemeng ass eemoleg. Hei fënnt een niewent engem Autopédestre 3 thematesch Wanderweeër, engem permanente Wanderwee, och nach d'Monument national des mineurs an d'Léiffrächen, déi ee kann entdecken. Am Zentrum hu mer de Park Ouerbett an de Park Hummerland, déi mat engem Wee laanscht d'Keelbaach, der Schungfabrik an dem neie Musée Ferrum matenee verbonne sinn. An de Restauranten an der Gemeng ass fir jiddwereen eppes dobäi. Keel-Téiteng, ee Stéck Minett, d'Heemecht vum Jean Schortgen, matzen an der Natur.